Kupanggili kamu kekasihku. Sajak Rendra. Kupanggili kamu kekasihku. Kubutuhkan kamu di meja makanku. Duduk di sisi dukaku. Membelai luka-luka di dalam jiwa. Hatiku berduka, Neng. Hatiku kecewa. Di dalam kesukaran, aku berdiri sendirian. Teman-teman yang lama ternyata hanya sekutu. Kenangan hanyalah beban, dan harapan hanya ujian. Jauh dari kamu, Neng, hatiku sepi. Terbiasa mencinta, aku gampang dikhianati. Terbiasa percaya, aku gampang bermimpi. Dan kini kenyataan telah membuang kedoknya, mengejutkan daku dari mimpiku, membuatku kaget, menjublek tak berdaya. Hatiku lemas mencari kamu, kekasihku. Sangat ingin ku tatap lagi matamu. Matahari yang menyala siang ini telah berkata, pengembara di perjalanan akan selalu sendirian. Tetapi begitu kamu berada di sampingku, aku tak bisa berkata apa-apa. Sejak kulihat kamu turun tangga menuju aula, sementara ku bawa kamu duduk di lobi setelah mencium bau rambut dan kulitmu, serta melihat warna pastel dari bajumu, aku merasa merdeka. Kamu menanyakan wajahku yang muram. Aku menyimpan rahasia dukaku dan menipumu dengan senyuman. Kamu adalah rahmat yang murni. Kamu adalah kedamaianku. Warna putih yang tak boleh bernoda. Ketika kamu bertanya apakah aku bahagia, aku menjawab ya. Dan waktu itu aku tidak lagi menipu. Kamu membawaku ke pantai. Tuhan menguraikan rambutmu dengan angin. Wajahmu yang cantik penuh rahasia, mengandung perbawa, menandingi lautan. Tuhan merahmati jiwaku yang berduka ketika deburan jantungmu terasa di dadaku. Kulihat senja di atas lautan lewat kebasan-kebasan rambutmu. Pundakmu menguapkan bau berahi, pipimu panas, napasmu mengandung perana yang kamu hisap dari dasar samudra. Kekuatan yang purba kamu alirkan ke dalam tubuhku, melewati ciuman yang mutlak bahasanya. Dengarlah, Neng, catatlah dalam hatimu. Sementara terapung dalam waktu, kamulah kaitanku. 13 Juli 1971.